Boogie down, boogie down, vision is blind, yeah. I think I'm dating two girls at the same time, yeah. Me pwoson no, me never let you go. Set up in long, yeah. Ngake back along se go, oh, oh, oh. Show me how to say me loud. You even made me drink sagau. Yeah, why don't you understand? You light up my day. You show me how to say me loud. You even made me drink sagau. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. These are the words that you will be hearing. Micronesians everywhere you be seeing. 'Cause here on the islands we be so vibing. Kick back, relax, enjoy the sunshine. Though it feels like you're far from home, look all around you, you're not alone. Just like the stars, shine as you are. We got each other, oh, no matter how far. The Pohnpeians be like, ah, we are, ah, we are. The Chuukese, they be like, ina, ina. The Marshallese be like, emon, emon. And the Chamorros be like, maulek, maulek. The Kosraeans, they be like, wana, wana. The Palauans, they be like, say it, say it. And the Yapese, they be like, arkon, arkon. And everybody be like, give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. So spread the words here from Guam to Kosrae, Marshall to Chuuk, the Yap, CNMI, Pohnpei, Palau, this is our time. Give me that true and pass me that lime. 'Cause though it feels like we're far apart, the ocean unites us, it's who we are. Spreading the love and smiling so bright. Micronesian love and Micronesian pride. Give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. Thank God for giving us this tropical place. Got nothing but love for my people and my race. Different and the same in so many ways. This is our life, our one paradise. Everybody knows that the locals respect it. If you're not from here, no disrespecting. Many islands, one family. This is the way it was meant to be. Give it up for Micronesia. Give it up, give it up. Show some love for Micronesia. Show some love, show some love. Thank the Lord for Micronesia. Thank the Lord. Throw it up, throw it up for Micronesia. So raise your hands if you know it, know it. Show your pride, don't hide, just show it, show it. With that island love, you can never get enough. One of a kind sent to us from up above. Every home is sacred and beautiful. Big or small, it's home, so we got it all. Oh, we got it all. Give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, throw it up for Micronesia. The Pohnpeians be like, ah, we are, ah, we are. The Chuukese they'd be like, Ina, Ina. The Marshallese be like, Emon, Emon. And the Chamorros be like, Maulek, Maulek. The Kosraeans they'd be like, Wena, Wena. The Palauans they'd be like, Sekit, Sekit. And the Yapese they'd be like, Arkon, Arkon. And everybody be like, give it up, have fun, day like Sunday. Mwekid lehn wora nan Yokwe ali. Thank the Lord, have fun, day like Sunday. Mwekid lehn wora nan Yokwe ali. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi? Ih me kahrehda kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Tengidi laud. Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh pepehwei sang V6AH Radio. Ansou me teri kelekelehki werei et unsek. Ei mour et kalapw pweisang soangen peren likamw sapwung kan. Kasongosong kan me kilahdiong. Luwet sekeiek kianeki epwilsang tatikin ei madau. Menlau men kiangen ei sowitar akan lapwahn kupwuromwi en. Ien seken pwoudki weri en. Keteu koaros kin mereki oh pahn pein marada. Sohte kesempwalki me pahn rasehng koluhla wei. Mehn wai kin patohwan, nobody's perfect in this world. I kak One rose. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 3206489 de 3202217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiweisang V6AH Radio. Mendahte kaiahne kin ie waramwen iom pahn loal masaran, loal masaran. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mori, mori. A friend of mine came from Colombia. She held out to me a bag of marijuana. She smiled at me because I did not understand. She said, "It is the best in all the land." Still I said, "No, no, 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 I don't smoke it no more. I'm tired of waking up on the floor. Don't act please, it only makes me sneeze, and it makes it hard to find the door." Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, I ketin kamwakamwaid sang radio en Pohnpei, government station me pid doadoahk kuloak 5. Pakair ong wehi pokon me Michael David, kapilngair pekpen korongorong koasoandi en pahn sohsohki Gregory David me melahr ong ni pelien sahpw me mihmi nan kousoan en Olepel, Kiti, state en Pohnpei, me koarohng nempein sahpw 058 Line F Line 01, me patehng nempein sahpw 058 Line F Line 00. Me emen de mehkei me pehm me mie adarail pwong ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak en kapidolong adarail repen pwong en nting de pakair ong ni ohpis en mwaren kopwung en sahpw de ni ohpis en luhk en menlap en wehin Kiti, me pahn uhdahn kalelehki ohpis en mwaren kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me mie adarail pwong ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, uhdahn pahn wiahda adarail repen pwong en nting de pakair nan irair en rahn 10 sang rahn pakair wet kalangadahr, pwudahr ni 18 en rahn en sounpwong en June en pahr 2025, oh pakair wet pahn sohrasang meme sounpwong en June pahr 2025. Kalahngan. Minit 32, doadoahk kuloak 5, de minit 28 mwohn kuloak 6. Ni kuloak 6 en soutik en rahnwet kitail pahn ketilahng nan program koasoandi kan oh ketin mwahngihpene audepen program en rahnwet nan Pohnpei. Kin sengiseng ki ketipin. Kin kirila awerie pilen mese. Sohla en matata, imwin wihkihdi pakaun reh. Sohla en matata, imwin wihkihdi pakaun reh. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kuloak en nan station en soukohp minit 15 mwohn kuloak 6. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, ngehi ketin kamwakamwaikisa radio en Pohnpei oh nan station minit 2 doadoahk kuloak 6. Kitail pahn ketilong ketin mwahngih ansou kiset karongepene audepen program en rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I iang kaselehlie rehn kitail koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, I pahn patohwan welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu, wauneki Iso Nahnken, sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, silepen mwomwohdiso kan oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal, Lompwein Isipahu, de Mister PJ Obispo, me wia Public Relation Officer, pil ni ansowohte pwukoahki Customer Service Manager nan sapwellimatail ohpis en Pohnpei Utilities Corporation. Ansou kiset I pahn patohwan luke Mister Obispo ong nan program en kapehse en ansou kiset en kak sakarada tohn wehi ire kesempwal me patohki nan mehn kair rahnwet. Omw tungoal ansou. Kalahngan en komwi, Program Director. Ahpw pwehki atail tungoal sakarada kan oh kapehse en rahnwet e pahn patohwan uhdahn me inenen wehwe. A konehng mehlel I en tiengki tungoal sakaradahn Duncan Sapwukan en Ngihlap, kair kupwur soulap en Sapwukan ko pohn erekiso en Pohnpei ieu. Kapwaiada tungoal sakarada wahu wet, wauneki Iso Nahnken en wehin Pohnpei unsek, wauneki sapwellimahr Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Ahpw pwehki kiohkin mwehi, mwohn sapwoko iso ko, re ketin kupwure ie, lapwahdiong ie kupwuren kahlap ako, I en kak patohwan pohnese sakaradahn wahu wet, sapwellimen Pohnpei keieun kepina, keriaun keieun kepina, tungoal werek, oh pwelehki sakaradahn wahu wet pohnesehki Pohnpei unsek. Rahnwet I patoh nan wasahn kair, mehlel I en kak patohwan pahda sapwellimen Pohnpei palien PUC ni oaralap oh sakarkihda audepen isepen lioal kan me PUC kin sahpiskihong wehi pokon en Pohnpei nan irairen sounpwong kan me pahn sansal. Rahnwet I patoh nan wasahn kair, I en kak patohwan pahkihda sapwellimen Pohnpei palien PUC ni oaralap oh sakarkihda koasoandi en isepen lioal kan ong nan irairen ehuehu sounpwong. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. E kak sansalohng wehi pokon en Pohnpei wiepen koasoandi kan me pidada isepen lioal kan ong nan irairen sounpwong kan? Kalahngan en kak sansal oh dehdehiong wehi pokon en Pohnpei me isepen sahpis en lioal de koasoandi kan en PUC tariff kin wekiwekidek ni 15 en sounpwong koaros. E kak sansal dahme lehda isepen isais wet a kin wekiwekidek nan sounpwong kan? Koasoandi en isepen sahpis wet kin wiawi sang ni uwen diesel oh oil kan me kin doadoahkla nan ehuehu misihn kan nan sounpwong ehu koaros. Ni karasepe, uwen diesel oh oil me kin doadoahkla nan sounpwong en mwowe, ih me kin kadehdehda ia pahn uwen isepen lioal de tariff ong sounpwong me pahn wadedo. E kak sansal misihn en lioal depe me kamkamour lioal akan en wehin Pohnpei? Kalahngan, ansou kiset en kak sansalamwahu oh dehde me sapwellimen Pohnpei palien PUC Tungoalenki misihn isuh me kin iang katangahwei lioal nan Pohnpei unsek, patehng misihn pahieu de pahpwoat me patohsang ohpis en Vital, oh ehu misihn kapw me sawas sang sector grant me epweldo pahn kaweid en sapwellimatail kepina oh legislature kan me patohier nan Pohnmal oh ansou keren e pahn iang sahpis en wehi pokon en Pohnpei me pidada lioal. E pil kak sansal kalon en dihsel oh oil de me kitail doadoahngkilahr nan sounpwong kan, de sounpwong me kitail ahpwtehn kaimwisekdo, me iei sounpwong en Mei. Kalahngan, nan sounpwong en Mei 2025, sang ni kapat keneinei me mieier oh imwiseklahr nin duwen me sansal nan sounpwong en Mei 25, kalon en dihsel me doadoahkla pwehn kamourada sapwellimatail misihn kan patopato ni uwen kalon 2,033,648. I pahn patohwan kapwurehiong: kalon 2,033,648. Oh oil me doadoahkla me kin kamourada misihn kan patopato ni kalon 807, me kiewekihong oh kak dehde mwahu nan kalon 807 wet, dirongen oil 15 samwa me doadoahkla nan sounpwong en Mei. Eri ni uwen mwohni me doadoahkla ong ni uwen oil oh dihsel me sansalehr nan sounpwong en Mei 2025, pato ni uwen tala 7,020,825 sens 2. I en kak patohwan kapwurehiong uwen mwohni me doadoahkla nan sounpwong en Mei 2025 pwehn kak kamour sapwellimatail misihn en lioal ka, pato ni uwen tala 7,020,825 sens 2. Kalahngan en komwi Mister Obispo. Komw kak pil kasalehda ia mwomwen customer emen ah pahn kak en mwahngih de patohwan uwen pweinen lioal ong ni kilowatt 1? Kalahngan, ansou koaros me kitail kin ketki sapwellimatail cash power kan, doaropwehn cash power me kitail kin ketki kin sansal uwen pweinen lioal ong kilowatt 1. En kak pil sansal mwahu me PUC oh V6AH kin ehupene oh kapehsehiong tohn wehi pokon en Pohnpei wekidekla kan me kin pwarada nan mehn kapehse kesempwal digital board me pato nan Kolonia Town. Oh ire kan koaros pil kak sansal nan PUC website me kin sansal. Kalahngan en komwi, mwohn atail pahn kair ahi program en kapehse wet, miehte ire me komw men kasalehda me sohte sansal nan iren kalelapak kan ong tungoal ansou? Kalahngan, mwein konehng I en patohwan pahkihda PUC, sapwellimen Pohnpei palien PUC, oh sakarkihda ire pisetin kan me pidada isepen lioal. Rahnwet, ansou kiset nan sounpwong wet, en kak dehdehiong wehi pokon en Pohnpei me isepen lioal sens 41 kilowatt 1. Oh iet duwen kanehne me kin wiawi ong ni isepen lioal kan. Sang nan sens 41 me wia pweinen kilowatt 1, ni eh nehnepeseng, sent 27 me kin apwahpwalih isepen dihsel oh oil, oh sent 14 ong PUC operation. Me kanehnehdi sang nan sent 14 wet, en kak sansal me sang nan 2015 leledo rahnwet, sent 14 duduwehte ong PUC operation. Oh kanehnehdiong sent 14 iei persent 11 sang nan 14, me apwalih independent power plant, power producer, persent 11 pil sang nan sent 14 pil apwalih depreciation kan, persent 1 sang nan sent 14 me pil apwalih initial expense, persent 4 sangete nan pil sent 14 apwalih employee benefits, Pil percent 4 me pil sangete nan sent 14 wet, me pil apwalih repair oh maintenance, oh keimwsekla percent 13 sang nan sent 14 me apwalih salary oh wages. Ni eh patpene sent 27 ong diesel, sent 14 ong PUC operation, me patpene wiahda rahnwet sent 41 kilowatt ehu, me kitail ketiketki nan wasahn lioal en Pohnpei ong nan sapwellimatail cash power kan. Kalahngan en komwi, Mister Obispo, pwehki iren kapehse sansalamwahu me pidada sapwellimatail PUC tariff, oh kalahngan en kupwur koaros. A ih met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse ansou kiset. Se patohwan lukulukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwuhr. Lao lel ehu ansou, kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Maing ko, ih met audepen program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program ehu me kin kaunopada pwehn kapehsewei iren doadoahk kesempwal akan me pahn wiawi nan soumatail ohpis kan en wehin Pohnpei. Oh program wet peipeiwei sang V6AH Radio nan Pohnpei. Minit 13 daudier kuloak 6. Kitail pahn sapahlih nan kouspen program en kamweit pen kupwuramwail kan nan soutik mwahu en rahnwet. Oh program en kamweit wet kitail pahn kamwakamwaitki nan ngilen koul en Pohnpei kaselel kan me pahn kamwakamwait, kaweid kupwuramwail kan, oh koul pwetete pahn mie special dedication ong Enser England oh Eric Riching, me peipeian sapwellimatail kapehse kan nan soutik en rahnwet. Koul me oaralap kin patohwan, rahno me kamwesel, I kihelekidi mwurong. Kalahngan kupwur kan koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang radio en Pohnpei, kuloak en nan station minit 22 kuloak 7. Kitail pahn kommoaldi sang nan program en kamwahu, kitail ketlahng ketin mwahngih karongepene local news me pahn sansal ni mahsen en Pohnpei. Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping metail Koht, ni pohn rek souko en Pohnpei, patohwan wauneki Isoko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Speaker ke-11 en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkopwada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rong pwukat. Ire keieu, iei Postmaster General kapw. Rong sang kaselehlie press oh FSM Information Services sang Palikir, wehin Pohnpei. Postmaster General kapw sang FSM, Mister Abel Ilon, patohwan kahula ong pwukoa wet ni Mei 27, pahr 2025, nan kasarawi ehu me patohwan wiawi ni ohpis en President, Palikir, wehin Pohnpei. Me patohwanda kahula en pwukoa wet iei Vice President en wehin FSM, The Honorable Aaron P. Palik. Vice President Palik patohwan wia tungoal sakaradahn kaping mehlel ong Mister Ilon, pwehki ah patohwan ahngehr pwukoa kesempwal wet, oh patohwan kapingkihongehr Mister Ilon ah tungoal tou kan me patohwan wiahier ong wehi wet. E patohwan doula oh patohwan me ohl kesempwal menet inenen ngoang en doadoahk oh wia sounpapahn wehi mwahu men. Ah tungoal utuht nan JCRP de Committee en Review and Planning me inenen lap oh kesempwal, pwe iei me alehda pweidahn inou oh koasoandier pahn patohwan doula doadoahk nan Amended Compact of Free Association, met me pil patehngete pwukoa kan en Post Office en wehin FSM. Ohpis en President patohwan kasalehda arail tungoal kaping oh koapworopworki me Mister Ilon, Postmaster General kapw, pahn kak en apwalih wehi Post Office en wehin FSM, me pahn inenen mwahusang dahme mie ansou wet. Ire keriau iei mwekidla Constitution pahr 2025. Ni June 5, pahr 2025, wehin mwekidla ketieng nan kasarawien kawaupen kokoudahn poahsoan en wehin mwekidla. Kasarawi wet tepda kuloak 10 palimenseng nan mwohsen tangatang en PICS, de PICS Track and Field. Me patohwan wia MC iei Mister Romeo Joel, me ni ansowohte pil patohwan wia Chief Rep. Nan program iei kaulen anthem en wehin mwekidla me patohwan tapiada kasarawi wet, oh koaros ketido oh patohda iang patohng nan kaul wet. Wahnpoaron Alfred Leben Junior, me patohwan wia loulou en ritingada nan kasarawi kesempwal wet. Sakaradahn kasamwo ehu patohwan wiawi sang Chief Magistrate en wehin mwekid, The Honorable Pearly E. Daniel. Nan ah tungoal sakarada, e patohwan kasamwo ketidohn lapalap koaros me iang patohng nan kasarawi wet, Speaker en Mwekidla Municipal Council, The Honorable Danny Henry, Chief Justice, The Honorable Obed, councilmen kan en wehin mwekidla, lapalap en mwomwohdiso kan, likailap kan, oh wehin mwekidla unsek me patopato Pohnpei sarawi oh iangehr ket de pato nan kasarawi wet. E patohwan doula oh kapehse kokoudahn poahsoan en wehin mwekid ni ah patohwan kokoudahr nan pahr 1986, me nan pahr wet ka-39 en pahr. E patohwan doula oh patohwan wia tungoal sakaradahn kaping ong tohn wehin mwekidla unsek me patohwan patohng oh kapwaiadahr kasarawi en kawaupen poahsoan wet. pwihn en koul ehu sang pwihn kesiluh nan wehin Mwoakilloa patohwan kamweit en koul nan kasarawi wet. Mwurin kamweit wet a iei wadawadahn poahsoan en wehin Mwoakilloa, the preamble, me sansal sang Speaker en Mwoakilloa Municipal Government, the Honorable Danny Henry. Mwahu ia kalohkdahn pehketen. Oh ngehi men kamwahwihki wahu ong Koht. Wauneki Chief Magistrate, wauneki wahnpoaron kan, a pil lapalap keieu rit ma mwurin pwon lampan sang pwuhk wet. Ni nan tohn ma pil men doadoahk wauneki kamwahu rit, nohno pahpa kan, seri kan, de diwen kamwahu seri kan. Mehlel, sair rit ma kihdi sair en tohn kesempwal, patohwan rehn nohno pwe sair kapwaiada, sair doadoahk kau. Mwahu, ahpw kas mwahu doadoahk, wadekda kalohkdahn ni sair pehketen. Ma pil paki ma, nje ma kol nah program, pil paki pil mwahu. Kalohk en pehketen, sair mihmi Mwoakilloa, ma koaros mweidohng pwung a pil manaman en tawanki. Mour nein saldek a pil meleilei, pwihn deke Mwoakilloa. A pil tang ni na sair men kolokol. Kadkadaur siak mwehu a pil wahu en tang sair mehs. Rehn nowe, kohda pehketen pwihn en wehin Mwoakilloa. Pwehn kolokol sair wahu, minimin. Njen mwahu a pil pwung kaiei, pwung sair. Mihmi Mwoakilloa rit, sang rehn nowe, de dihn mwo. Sang ni sair kidal, sikisik en tang sair. Sair peki kapeidang pwuo, a pil wei rit, en pil minimin nan sair government en wehin Mwoakilloa. Pwehn kolokol. Sila sair pwungen aramas, a pil tewehte kemwehwihla pai en wehi, e pil sair mihmi Mwoakilloa. Nein pehketen pwihn en tawe. Sair wili kamehlele pwe pehketen rit wiawi. En pehketen dahsang ni lamlam men ma pwe government ier teng sair aramas. Ong sair aramas. Pwa sair aramas. En minimin ei pa sair rehn nowe, de lahn dihn mwo. Mwahu en pil men pekihda iang iang mwesmwes ngehi, ahpw sang oar. Mwahu kasalehda. Wiliandi, palien legislative. Wia arail kaping. Kaping a pil kasipahl kalahngan. Kapingki pweidahn doadoahk ko rehn nowe iang iang pasai. Rehn nowe, sair pastor marail pwung kalap, sair wiahki ieu, kawauwih sair rehn en pehketen. Adari, dahkis sansal ong sair kaping, minimin nowe ma inenen koadik. Ier wiawi, ier kahrehda, doadoahk en rehn nowe. Pil activity kan ma pwurehng wiawi mwurin program mwesmwes sowe. Sair wehwehki pwe doadoahk ko iang sakda rehn nowe. Ni ieu mwo kaieu. Ma I kupwure pwe, ngehi mwo Mwoakilloa ngehi wehwehki. Mwo iang ding ko ni, ngehi wak expect pwe ngehi pwurehng pwilikamwahu rehn nowe. Sang en kalahngan en Kauno mweidohng ngehi kak. Adari, ier, oh inenen kaping, inenen koadik sang en minimin. Ma ier kahrehda sair pwuken rehn nowe, njen mwahu, wia sair program. Minimin nowe, ken pil kasman ong ngehi tohrohr, minimin nowe ma wiawi nan 1986, a sair pahpa kalap. Minimin ier kahrehda, arail padokda, kohda pehketen. Ma sair soh, mwein en kalohkda ma wadawad kahpwal mwo. Koasoandi rit ma pwurehng manaman, de ma pwurehng doadoahk, I pasai, ni anahn sair wei siksik kowe. Koasoandi pwe ia rit pwurehng, koasoandi dahsang, pwon, I pahn sair aramas. Koasoandi nehte ma council kohda, chief sainihda, kamanamanla. Koasoandi nehte pwurehng, sohmwe wong, won pekin ka, I pasai aramas, I nehte ieu kaman. Adari aro, kasalpen rehn nowe sansal en, minimin nowe pil minimin ehdohr pil lel pasai rehn. poake minimin nan kitail open. Ngehn doadoahk ko ma minimin kin mine, iehr kin imwewihla. Apwalehda wehin doadoahk. Kalahngan en kamwahu ris. Mwurin wadawadahn preamble wet, pil ehu kamweit sang pwihn en koul sang pwihn keieu nan Mwoakilloa community. Sakarada tohrohr ehu patohwan wiawi sang UMK de Urmaka Weliepe, Mister Molden Lepehn. Nan ah tungoal sakarada, e patohwan wia tungoal kaping ong koaros me iangehr patehng kasarawi kesempwal wet, mehlel tohn wehin Mwoakil, me pahn patohwan welian Mwoakilloa oh patehng kamwadong kan me koasoandier en wia mehn kawaupen rahn kesempwal wet. E patohwan doula oh kapehse me poahsoan en wehin Mwoakil me inenen kesempwal, pwe iei me kin kahluwawei tohn wehi, me apwaliong aramas akan arail tungoal pwong, oh kaukaweid irail kan me mangmangehng ohpis en Mwoakilloa. Mwurin sakarada wet, a pil ehu koul en kamweit sang pwihn keriau en wehin Mwoakilloa. Kapakapen ritingdi patohwan wiawi sang wahnpoaron Marcus Lepehn. Oh keimwseklahn iei pakair oh kaping ehu me patohwan wiawi sang Chief Justice en wehin Mwoakilloa, The Honorable Ope. E pil patohngete sakaradahn mwowe kan oh patohwan wia tungoal kaping lap pwehki pweida en kawaupen kaukaudahn poahsoan wet, ni ansowohte pil kaping ong sponsors de sawas akan me pil utingadahr kasarawien Mwoakilloa Constitution Day wet. E patohwan doula oh patohwan kapehse koasoandien kamwadong kan me patohwan wiawi nan pali keriau en program, iei me keimwsekalahr kasarawi kesempwal wet, me iei kawaupen kaukaudahn poahsoan en wehin Mwoakilloa. Ire kesiluh oh keimwseklahn ire, Kepina Joseph patohwan pwarek Australian Embassy. Rong sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Ni June 12, pahr 2025, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph patohwan tuhwongehr Ambassador en wehin Australia nan wehin FSM, Her Excellency Jennifer Grant Curnow, patohng Second Secretary Mister Joshua Critchley Evans, oh Senior Program Manager Kathleen Kostka, ni Embassy en wehin Australia me patoh Kolonia, wehin Pohnpei. Kahrepen tuhpene wet pwe ren kak patohwanpene de ehukipene ire me pidada mehn dakadak en nan wahwa de seiloak en sompihr oh kesempwalpe ong wehin Pohnpei, mehlel wehin FSM unsek. Ambassador Grant Curnow patohwanda update en utuht sang government en wehin Australia me pidada Nauru Airlines, ia mwomwen ah pahn kak sawas kadokepene wehin FSM oh wehi teikan ong ni seiloak. Pali koaros patohwan kesempwalpen Nauru Airlines arail tungoal apwal ong aramas akan, oh mwomwen ah pahn kak en doadoahk kalaude de kamangai seiloak de mwekmwekid en sompihr oh sewese tohn wehin Pohnpei ong re pahn kapai lahng wasa teikan nan sampah. Kepina Joseph patohwan wia tungoal kaping ong government en wehin Australia pwehki utuht oh minimin, oh patohwan doula oh kasalehda kesempwal en wiepe mwahu kan me pid seiloak me pahn kak apwalih anahn akan en towe kan en wehin Pohnpei, oh ni ansowohte kadokepene minimin me mie nanpwungen wehi kan. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohda mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie, maing ko. Kataman Pahn kihong Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V68. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V68 wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V68 Facebook live feed, nan V68 YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V68, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V68 is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V68 Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. my life. I want you be my life. From this time I meet you in my life. Don't forget, you be my life. I want you be my life. From this time I meet you in my life. Don't forget. Want you be my life. I want you be my life. From this time I meet you in my life. Don't forget. I men ken koapworopwki weriet, pwe I pahn pil kesempwalki waromwe. Atail inou sohte pahn wekila atail limpoak. I men ken koapworopwki weriet, pwe I pahn pil kesempwalki waromwe. Atail inou sohte pahn wekila atail limpoak. I men ken mi nan imwo. I men ken mi nan imwo. Sang diren me I tuhwong oh, ke manokehla. Ke sohte kak en wia, ke sohte warohng. Nan menlau seiren kihdohng ie omw limpoak. Wisengiseng pilen Mesia, kalamwurpen ilalo. Menlau pene sakinya, ngilen omw lokaia. I ale uhk nan ei apwal akan koaros. Pwe ken wia oh dipen ei mohngiong. Ke sohte kak en wia, ke sohte warohng. Nan menlau seiren kihdohng ie omw limpoak. Wisengiseng pilen Mesia, kalamwurpen ilalo. Menlau pene sakinya, ngilen omw lokaia. soangen. Ia peidek rehmw, ia pahn omw lamalam. Pein doadoahk en poakohng ie, ia weliong. Ia pwihti oh kidi, ngehi ahsang wisang. Wisang isang pilen Mesaia, kalamwurpen ei loalomw. Mehla ponesekin ie, ngilen omw lokaia. Wisang isang pilen Mesaia, kalamwurpen ei loalomw. Sang nan ei lamlam, sang nan ei limpoak, en kene seweweki ei limpoak. Sang nan ei lamlam, sang nan ei limpoak, en kene seweweki ei limpoak. ong imwen wini. Pwihsla, kak en kolokol, I men iang uhk. Pwe I pahn mehsangehr waramwen. Ma ke rong madang ilei nan radio, menlau madangodo imwen wini. Pwihsla, kak en kolokol, I men iang uhk. Pwe I pahn mehsangehr waramwen. Pwaredo sarepedi waraie, I kin lokolok seli pwongoran. Iet me I peki rehmw, ke menlau pwurodo, pwe I pahn mehsangehr waramwen. Pwaredo sarepedi waraie, I kin lokolok seli pwongoran. Oh iet me I peki rehmw, ke menlau pwurodo, pwe I pahn mehsangehr waramwen. Wahwei, ahi rahn mwahu ong tohn Pohnpei. Lokapai, ahi peneinei akan koaros. Wahwei, ahi rahn mwahu ong tohn Pohnpei. Lokapai, ahi peneinei akan koaros. Pwaredo sarepedi waraie, I kin lokolok seli pwongoran. Iet me I Sang Straight to the heart of love. dierekdierek. Mihmi la wasa ko. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonoulo much better than you. many girls, but in I know love much better than you. So many girls, but in I know love much better than you. Kenny, tokolahng pein. Ih masak. Menlau, tokola mahsen pein. Kang. sang ie. I stay. Rehn mahsa mwahu, paliwar mwahu, oh pil re wari sikida irail to make it, kalakalaki. Kalaki lien nan nohnohlo. Re wadawad kili mahsa mwahu, Pohnpei State. Rehn mahsa mwahu, paliwar mwahu, oh pil re wari sikida irail to make it, kalakalaki. Ia seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sokiak, I sok seli roko saine I mese, mese mwahsen. Ko saine I mese mwahsen. Kalaki lien wehin Kiti. Re wadawad kili mahsa mwahu, Pohnpei State. Rehn mahsa mwahu, rehn paliwar mwahu, oh pil re wari sikida impwalen sakau kowe, kowe irail. Kalaki lien wehin Kiti. Re wadawad kili mahsa mwahu, Pohnpei State. Rehn mahsa mwahu, rehn paliwar mwahu, oh pil re wari sikida impwalen sakau kowe, kowe irail. Seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sokiak, I sok seli mwahl roko saine I mese, mese mwahsen. Thank you. has come. Care of me, look at my eyes is crying, my love. Long time, long you be. You must come back home, me. Look at my eyes is crying, my darling. I cry out, I cry out, Lord, you. You must come back home, me. Look at my eyes is crying, my love. Long time, long you been. Oh, love, long time, long you been. Yes, love, long Kaledek nan omw widewide.